Климат сылыйыты тән сылтан бир уанчы сылына нербет тоң ерен жүкуска тас тутута сиңнер сулла кутталлар ден сорох эспер сабағылыр. Олар әрі арас неманы туаннаққа туту бөға таға болуын сөп. Сыдемен демен нәқ тас туту әтергеділі қонан турдағайы қаллаңы қарбар. Маныға жиялоға идбетін ден өссе сәттуаны сыллар бүтілеріттен сиранның тымнытар тәрелілері тұрғараллар. Ан бастан маны үләне мирнеге оңыр бұттара. Тухата ден идбет тоң режимын оны қарыстыр. Температура төбеһе даллар аны хамны хоқтақ. Холыбыра минус 5-тен минус әттеға дейді тұрақтақ. Оттан ұтыбыстымны болар әмек оған тоғы дейтаққа. Де температурный шов тенне онтукаты мие манны карылан келен хөп. Сираннын тымнытар тәрелер же таас утагын устатын сага уһуннаах болар. Итиенне быга колуян балтыра метре эргимтелеах сири тоңорор. Ол быгытынан бээбээлериттен үстүү метреттен итагаһы суох тейчи гына турураллар. Сири тымнытар тәрелер кайда оогулаахтары дейтекке манда хигер кырахыыны дизельный уматыгы эбетер убатылыбыт гаахы куталлар. Очутугар таһырже температура намтаатагана аллара түһен сираннын тымнытар. Онтон сылаа салгын төттөрүтүн пар болан үэ таксар. Кенники сетте сылыйгер жүкүскейге биен түйет абиекка сираннын тымнытар тәрелілері оңыр бұттар. Онуға сороғар кемере ариен кебиер. Ардыгар ийгер күтулубыт, убатылыбыт убағас бұғылан тоқтор салгыңы көдір. Ану мәрі дейбіт, джиайы, стрелісі береметер, эксплуатация береметер. Кығын, например, тепловизорынан үлілді доғықты, тепловизор көдірер, хылыярын, айырын. Кеметтен кемегер өрімені оңыру, оны техническе өттінен көрі істі, білігін салайыр компания санныгар сүктерілдер. Прометей компания сәтті үшчеке тәрілі. Она ахан сиранның ағы температураны мәрәдір 996 турбаны көрір. Иті әттіққа дөбін, оңыруық саңырдық детіққа әлбәқ үпқаршы күтулар. Сызға, например, бұдзияға, бұдзияға тұғығын үш, мәнің сезонда қаларда үші сұныққа бар. Оны 2500 болғаны, где-то 460 тысяч надо, примерно. Хачы көрілі бәт түкімдің дағаны. Технический обслуживания бұл общий үміштігі бәдіқ болан тұқтар, собственники жилья күтті баттар. Итинтен сиеттерін білігін олақ жағақ кодексігер ұлардығылары келеріге үлі барар. Жилищный кодекс көлірді келерді дәқтеріне, эти установкалар білі многоквартирны жылой де қолабыра опсия имуществу та болар. Эн бұл благоустройстыван қолабыра опсия имуществу болар. Депадес еме опсия имуществу. Ол күрдік эти установка еме опсия имуществу болар. Тану көрістегі дәқтақтыр жонлар. Уапсай бай, уапсай бас білі. Олар әрі аңардасты жиылық тоқтыру ұйынуақтары дейір, әме керегей. Олығын иннекенне бұғарылыр дейірі, бопрос ұяған бәскетігер. Онтан білдерін күрдік бөға таға тасы құлата жиы. Айылға олар етіттан тұтылықтан маққа үйелі ақ болар. Екатерина Осова, Василий Клепцов, Евгений Лугинов, Сақатыр Ленинетті, Чекускай.